Sama saya di OGT Gaming EJOGT. Hari ini kita akan mukbang guys tuh. Mukbang. Ayo guys kita makan. Ayo makan. Minumnya ini guys, aku bukan air putih guys, ini apa? Bokari guys. Ya. Guysnya. Nah. Bentar ya guys. Oke guys, kita lanjutin lagi. Yang ulang guys. Nah, ayo kita makan. Pakai jatuh. Enak banget sih. Rasanya. Bentar lah. Langsung aja nih dia. Aku mau coba-coba. Saya minum dulu ya guys. Kamu kan semuanya langsung. Janganlah. Ama. Enaknya. Tadi banget ya. Bohong. Aku mau ini. Padahal enak. Kamu kayak cimet. Guys. Oh iya. Nah, Oh, pakai saus gak ini ya? Saus tomat. langsung makan semuanya. Nah, ini cepet habis ya guys. Nah, langsung makan semuanya. Belum. Bagus. Tapi ini kenapa bolong ya guys isinya? Abang bolong, jangan sedikit ini. Ini gini ya. Satu lagi. Coba aku campur ini bakso sama ini deh. Ya. Ujak guys. Spon ditelan. Enak. Kepedes. Oh, tambah ini. Kami belum dulu ya. Saya mau pergi dulu. Ayah. Pergi dulu ya. Selamat makan ya. Ini mainan aku, guys. Lihatin guys. Akan makan. Sebentar, guys. Guys, tulis nama kita. Oke guys, Aku tulis. udah selesai. Aku tulis nama aku dulu. Ini punya saya ya? Ini Enggak. punya kamu. Ini nama aku deh, guys. Kelihatan nggak? Namanya Kimora ya guys, namanya. Namanya Kimora, tapi ini nama panjangnya, ini nama aslinya ya. Panggilannya Kim. Oh, panggilannya Kimo. Enggak, Kimi, coba kamu coba.
makan dulu dah kita. Ya, sabar dong. Udah habis itu makan. Nah, habis makan kita main yuk. Ya kamu. Nah, ini. Udah mau habis guys yang ini. Cuma sisa satunya aku. Enak. Udah nggak apa-apa. Yuk makan semuanya langsung. Udah habis guys. Tapi belum selesai. Masa 1 menit. Masa bentar ya. Main dulu lah. Oke guys, kita sampai cukupin ya. Video oke ya teh. Oke. Dadah. Dadah.